Hello, baby. Abinya ni yɛla ma n condition ma still hospital maa ka n na be ma n di sɛni laɣiri tima bee wula eh so maa n sɛni tima boo okay dim soro sɛni tima pumpɔŋɔ pumpɔŋɔ okay bye. Wow, but tin niŋ shɛm maa man naa ku bi fiilara. Okay, problem. Ŋuni kpaari dundɔŋ ni. Chɛ ka n nya nya. M malila n friend so mi di toomi time. What are you trying to say? Di ŋmanila time shɛli ni di tooi maa paaya ni o kana n sani so chɛ ka n chɛ ti nya nya. Yes! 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 Chɛ mo ka chɛ mo. Oh, baby, Kaila. Welcome. Oh my God. It's shocking. Nice to meet you. Ka kai wula ya kuli wula. Ah, oh, brother ndo tuma China o. Mami China. Yeah! Yeah! Na n dala bindirigu maa. Oh, wow. Thank you very much. I really appreciate it. So mini kana maa n di bi zaɣisi li ka ti di niŋ binshɛɣu. Ah. Okay. Yɛlimaŋli ka a yɛli maa but ni yula shɛm maa a yiŋ ninvuɣ maŋli pam. Di mi ti mi yɛla reason shɛli ashili shɛli din beni because ni ʒiya maa m malila AIDS. Ka bɔ yoli? Ai, baby maa always laa ka o niŋ M malila AIDS hali last week maa di daa kula guys o. Sorry, oh, sorry, oh. May God not allow them make them kill you. Naawuni bɔri ti ma dina maa ni biɛɣu chiyaama. Ai, friend, friend. N ko na n kuami. Friend. Ni bi kuara a ni bɔri. Friend. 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 Ni bi kuara a ni bɔri. Friend.